Mateo 22, Parábola di e fiesta di kasamentu. I Hesus a kontestá i a bolbe papia ku nan den parábola, bisando, E reino di shelu por wòrdu kompará ku un rei ku a tene un fiesta di kasamentu pa su yu hòmber. I el a manda su esklabonan yama esnan ku a wòrdu invitá na e fiesta di kasamentu, ma nan no ke a bin. El a bolbe manda otro esklabonan, bisando, Bisa esnan ku a wòrdu invitá, Mira, mi a prepará mi kuminda, mi buinan i mi bestianan gordá tur ta matá kaba i tur kos ta kla. Bin na e fiesta di kasamentu. Ma nan no a hasi kaso i a sigui nan kaminda, un pa su kunuku, otro pa su negoshi, i e otronan a gara su esklabonan, a maltratá nan i a mata nan. Ma rei a bira furioso i a manda su ehérsitonan i a destruí e matadónan ei i a pega nan stat na kandela. E ora ei el a bisa su esklabonan, E fiesta di kasamentu ta tur prepará, ma esnan ku a wòrdu invitá no tabata digno di esaki. Bai anto na e kamindanan grandi i invitá tur hende ku boso haña pa e fiesta di kasamentu. I e esklabonan ei a sali bai den e kayanan, i nan a trese huntu tur hende ku nan por a haña, tantu malbado komo bon, i e sala di e fiesta di kasamentu a yena ku e invitadonan. Ma ora rei a drenta pa tira un bista riba e invitadonan, el a mira un hende einan ku no tabatin paña di kasamentu bistí. I el a puntr'é, Amigu, ta kon bo a hasi drenta aki den sin paña di kasamentu? I e no por a kontestá un palabra. E ora ei rei a bisa e sirbidónan, Mar'é na man ku pia i tir'é den e skuridat di pafó. Den e lugá ei lo tin yoramentu i mordementu riba djente, pasobra hopi ta yamá, ma poko ta skohí. Paga belasting na Sésar, sí òf nò? E ora ei e fariseonan a bai i a konsultá ku otro, kon nan por a koh'é den trampa ku su mes palabranan. I nan a manda nan disipelnan serka dje huntu ku e herodianonan, bisando, Maestro, nos sa ku bo ta berdadero i ku bo ta siña e kaminda di Dios den bèrdat i ku bo no ta laga ningun hende influensiá bo, pasobra bo no ta hasi distinshon di persona. Bisa nos anto, kiko bo ta pensa? Lei ta permití pa paga belasting na Sésar sí òf nò? Ma Hesus, konosiendo nan malisia, a bisa, Boso, hipokritnan, pakiko boso ta pone trampa pa mi? Mustra mi e moneda di belasting. I nan a trese un denario p'e. I el a puntra nan, Ta ken su imágen i inskripshon esaki ta? Nan a bis'é, Di Sésar. E ora ei el a bisa nan, Anto duna Sésar loke ta di Sésar, i Dios loke ta di Dios. I ora nan a tende esaki, nan a keda strañá, i nan a bai lag'é i a sigui nan kaminda. Den e resurekshon no tin kasamentu. E mesun dia ei, algun saduseo, ku ta bisa ku no tin resurekshon, a bin serka dje i a hasié pregunta, bisando, Maestro, Moises a bisa, Si un hòmber muri sin laga un yu hòmber, su ruman hòmber, komo su famia mas yegá, mester kasa ku su esposa i lanta desendiente pa su ruman. Awor, tabatin shete ruman hòmber serka nos. I e promé a kasa i a muri, i komo ku e no tabatin desendiente, el a laga su esposa pa su ruman hòmber. Meskos tambe e di dos i e di tres te na e di shete. I despues di nan tur e muhé a muri. Anto den resurekshon ta esposa di kual di e shetenan e lo ta? Pasobra nan tur tabata tin'é komo esposa. Ma Hesus a kontestá i a bisa nan, Boso ta kibuká! Boso no ta komprondé e Skrituranan ni e poder di Dios. Pasobra den e resurekshon nan no ta kasa ni ta wòrdu duná pa kasa, ma nan ta manera angel den shelu. Ma enkuanto resurekshon di e mortonan, boso no a lesa loke Dios a papia ku boso bisando, Ami ta e Dios di Abraham i e Dios di Isak i e Dios di Jakòb? E no ta e Dios di e mortonan, sino di e bibunan. I ora ku e multitutnan a tende esaki, nan a keda asombrá di su siñansa. E mandamentu di mas grandi. Ma ora ku e fariseonan a tende ku el a tapa boka di e saduseonan, nan tur a bin huntu. I un di nan, un eksperto di lei, a hasié un pregunta pa pon'é na prueba, bisando, Maestro, ta kual ta e mandamentu di mas grandi di lei? I Hesus a kontest'é, Stima Señor bo Dios ku henter bo kurason, i ku henter bo alma, i ku henter bo mente. Esaki ta e gran mandamentu i e di promé. I e di dos ta semehante, Stima bo próhimo manera bo mes. Riba e dos mandamentunan aki henter e Lei i e Profetanan ta basá. Yu di ken Cristo ta? Awor ora ku e fariseonan a bin huntu, Jesus a hasi nan un pregunta, bisando, Kiko boso ta pensa di e Cristo? Ken su yu e ta? I nan a kontest'é, Yu di David. El a puntra nan, Dikon anto den spiritu David a yam'é Señor, bisando, Señor a bisa mi Señor, Sinta na mi man drechi te ora mi pone bo enemigunan bou di bo pianan. Salmo 110, versíkulo 1. Si ta asina ku David a yam'é Señor, kon anto e por ta su yu? I ningun hende no tabata por a kontest'é ni un palabra, i for di e dia ei ningun hende no a tribi di puntr'é nada mas.